Дьөһөгөй оҕото, дьөһөгөй оҕото дьөрбөччү тэриммит, дьөлө үктүүр туйахтаах, дьаалысынан ыһыллар дьаарыстаммат көҕүллээх, дьоһуннук субуллар дьогдьуурдаах кутуруктаах, дьирим күдэрик оргуйар дьиктилээхэй сиэллэрдээх. Дьөһөгөй оҕото суох саха сатаммат, киһи аймах олоҕун сайдыытыгар сылгы сүөһү үйэлэртэн үйэлэргэ ааҕан сиппэт олус элбэх үтүөлээх, өҥөлөөх. Санаан да көрдөххө, былыр-былыргыттан дьон сиртэн сиргэ көһөллөрүгэр, малы таһалларыгар, суол наадатыгар ат көлө дэлэлээх туһалаабыта буолуой. Үчүгэй ат, үтүө сылгы бүтүн ийэ-аҕа уустарынан, нэһилиэк, улуус, ону ааһан атын омук сир-дойду киэн туттуута, кэпсээн оҥостуута буолара. Саха фольклоругар олоҥхо бухатыырын эрэллээх доҕорунан кини ата буолар. Өбүгэлэрбит түүн былыргыттан сылгыны иитэллэрэ, кинилэр айылҕаҕа күнүл сылдьар дьиикэй сылгыны тутан, сыһытан миинэр мииҥҥэ күнүллэр көлө оҥостубуттар эбит. Саха сылгыта уһун кыһын аһаҕас халлаан анныгар сылдьан хаар анныттан хаһан аһыыр. Сылгы үөрүн атыыр сылгы баһылаан-көһүлээн илдьэ сылдьар. Биэ сылга биирдэ биир кулуну төлөтөр. Кулунчук төрөөт да ийэтин батыспытынан барар. Сылгы дьүһүнэ араас буолар: араҥас, элэмэс, кугас, хара, маҥан, көҕөччөр, чуоҕур, булуур, тураҕас, улаан. Сиэлинэн сэлээппэ өрөллөр, кутуругунан дэбиир оҥороллор, тыһынан кыһыҥҥы атах таҥаһа тигэллэр. Убаһа этин иһин-үөһүн араастык буһараллар, ол курдук үтэһэ этэ, ойоҕос, харта, хаан тыл тоҥ быар тоҥ хаһа үтүнэн кымыс. Ол таһынан аты сүүрдүүгэ үөрэтэллэр. Ат сүүрдүүтэ успуорт биир национальнай көрүҥэ. Билигин республика улуустарыгар ат сүүрдэр анал ипподром тутуллан, успуорт бу көрүҥэ тэтимнээхтик сайдар. Онон Дьөһөгөй оҕото барыта туһаҕа турар.